Cześć, dziołchy i chłopcy. A wiecie, co wnet będzie? Ja bydom Andrzejki i będzie haja, albo insze jaja. No może i haj nie będzie, ale Andrzejki bydom. A po czemu haja? No bo u nas w doma, jak jo była bajtel, to we Andrzejki na końcu zawsze była haja, a przynajmniej po Andrzejkach. Po pierwsze to była balanga. Tańcowało się i śpiewało, była gorzołka i bimber, co ojciec som pędził, sąsiady, insze bajtle i kupa śmiechu. No a potem każdy się szał do dom na wróżby. A matka, ojciec, oma i jo myszli do kuchni. No bo wróżby się robi we kuchni przy bifeju. We jednym gorcku oma roztopiała ściepy ze starych świeczek, a ojciec szukał otwieracza do flaszek. Co do tego miał otwieracz do flaszek? No bo to był jedyny klucz w doma z blank wielką dziurą, co by ten wosk przeleciał do tej michy ze lodowatą wodą. Ten otwieracz wyglądał choby srogi klucz. Ja, jak ten lejący wosk się tam wloło i on gibko ze sztywnią, to miał rozmaite formy. Ale to nie był cufal. Oma go dała, że skoro się coś pokazuje, to chce też coś powiedzieć i trzeba to odczytać. No to ojciec brał taschenlampa, stowali my przy ścianie, ciepali cienie i zgodywali, co one nam chcą powiedzieć na ten przyszły rok. Obracali my te byle co i każdy coś inkszego tam widział. Jak ja miała pypcia na maszkety, to żech widziała kupa bombonów i szkloków. A jak oma się chciała kupić nowo kecka, to wypadała tam kupa pieniędzy. Ojciec wypadł nowe auto albo surfing. Ja już nie pamiętam, co w to tam miał za wróżby, ale jedne pamiętam. Matka u ojca co roku wybadała dziobła. Ja, u nas się go dało dziobą. Bez tuż, bo on miał rogi. No i kole tego dziobła były jakieś lafiryndy. Ten dziobą to miał być ojciec, no a te baby to niby jakieś lipsty. Ale co ja wam byda godać? Bez tuż potem była zawsze haja. Kaj indzi też robili wróżby. Jedne pili kawa, a potem badali na taszolka na te fuzle. Fuzle, fuzekle, jak się zaś na to go dało? Ach, fusy! Nie, ze fuzekli chyba nie ma żadnych wróżbów. Ale ze szczewików są. Ja, brali na taki balandze wszelkie szczewiki i ustawiali je jeden po drugim w rai, a te, które byli koło Andrzeja, najbliżej drzwiów, te się mieli w przyszłym roku hajtać. Inkrze zaś wróżyli ze kartów, z ręki czytali, albo to już takie fachowce, to tarota stowiali. A cyganki to kupa pieniędzy zarobili, bo cisły tam wszystkie baby i chcieli wiedzieć w to, ze kim, po co i kiedy, i za wiela i kaj, co by zaś miały łoczym klachać. Wszystko wszystkim, ale nasze śląskie baby umią najlepiej klachać ze wszystkich babów, kej Klara świeci. Bo są nie inogryfne lipsty, wysztiglowane, gęby wymalowane, wela jak cza, ze zadku też wezgerne, ślepia piękne, woniają choby boginie, ale i wachują przy oknie. Ja, są i zowistne czasem. No i ino trzymać pyska nie poradzą. Wypaplają się jak ze sąsiadką klochają i potem zaś są haje. No, ale przy tym klachaniu są robotne. Łoszkrobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. Zanim stary przyjdzie nas od skruby i dymy ze sąsiadką na klachy. Łoszkrobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. Zanim stary przyjdzie nas od skruby i dymy ze sąsiadką na klachy. Siedzimy przy oknie, co żadno nie zmoknie. Widzimy stąd cały nasz plac, co łona oblyko i z kim się spotyko, i w to z kim od kiedy jest nasz czas. Wejrzyj się, Hanna, w to tak z rana do pyrlikowych się skradą. Wyślij dyć synka
za winkel pokrzynka, niech tala firynda i nowo blado. Łoszkobiemy te porę kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. Zanim stary przyjdzie nas od skruby, idziemy ze sąsiadką na klachy. Łoszkobiemy te porę kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. Zanim stary przyjdzie nas od skruby, idziemy ze sąsiadką na klachy. Co powiesz, truda? Wierzysz ty w cuda, że Peter zaś dostał robota. Polej żubrówką albo wiśniówką, oblejemy ta naszą całą hołota. A jak przyjdzie stary, to gipko zagary i udowomy niewiasty. Wnet on się lygnie, szysląg się zygnie, a my idziemy na klachy do miasta. Łoszkobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od zgruby, idziemy ze sąsiadką na klachy. Łoszkobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. Zanim stary przyjdzie nas od zgruby, idziemy ze sąsiadką na klachy, na klachy. No ja, pierwy. A dzisiaj? Powiedzcie same. W to dzisiaj mo czas się siedzieć przy oknie i badać w to tam się kaj smycy. Albo się poklachać ze sąsiadką. Znocie aby wszystkich sąsiadów? Bo jo nie. U nas we kolonii to ani nie idzie porządnie zygówka legnąć na tym nowoczesnym parapecie, co by było wygodnie się łopszyć, gdyż on idzie aż do zoli. Co ja się tam mam legnąć? Nawet jakbych miała czas, a nie mam, to ani nie ma się z kim po naszemu pogodać. Na placu, w antryju, przy windzie. Ino jak familiejo na bizok przyjdzie. Moje dziochy, to chyba wnet lepiej będą godać po turecku albo po arabsku, aźli po śląsku. Bo u nas na placu się godo w 8 językach. Ino po naszemu nie. Jakby jo tak czasem nie poprzezywała po naszemu, to i wiadoma się już we 3 inkszych językach godo. Po polsku, po niemiecku i po hopie. No, kölsch. A tak po prawdzie, to, co kiedyś było okno na plac. Dzisiaj siedzi we kapsi i nazywa się komórka. Ino, że te okno jest mniejsze. Nie ma przy nim świeżego luftu, nie łopolisz się gębę jak Klara grzeje, ale za to pogodać się możesz ze każdym i we wszystkich językach świata. Dyć i orakle Andrzejkowe są na tych epach. I ani się trzeba woskiem marasić, ani klucza ze dziurą szukać. Przeco te nowe klucze dawno mają chipy. Nie, jak to? Chipsy. Też nie, jak to się nazywa? Chipy. Jak na tego chipa wosk wlejesz, to możesz ten klucz zaroski do hasioka wyciepnąć. Na dodatek tako epa ci sama powie, co to ma znaczyć. A tak na marginesie. Jakby mi ktoś dawno powiedział, że kiedyś epy będą godać, to bych myślała, że mnie robi za bozna. No, a tych międzynarodowych rozkopów jest tam wci i trocha. Jakbyś chciała w każdy badnąć, to ci Andrzejków nie styknie. Moje dziążki ale jeszcze na szczęście się tym nie interesują. A ja już mam drugiego chopa. To wola tam nic nie kombinować. Trzeci raz się hajtać nie byda. Mnie styknie. Haha, a jo tam wcale nic nie wróża. Ani z fusów, ani z czego tam jeszcze. Jo się tej kawy wola napić. To była Aleksandra Sztyk, nasza felietonistka. Możecie też przeżyć na żywo z zespołem Bridges, czyli Mosty, przy kolędowaniu jutro o 17:00 w Wesseling, Bühne am Rathausplatz. A nos, czyli audycja między Gotką a rozmową, można przeżyć już za miesiąc. Tym razem trafi to genau w Boże Narodzenie 25 grudnia. To będzie